Mul on räigelt kõhtühi. Kas te saate mind sellega palun aidata? Jaa, võibolla. Tõnis, kuidas sinu on lood? Ei. Ei saa? Ei oska. Okay. Aga tegemist on Overcooked 2-ga, mis on siis ilmselgelt järg Overcooked 1-le. Järg on selle kohta muidugi natuke palju öelda, sest et siin on... Sisu on küll rohkem, aga edasi arendust on vähe. Aga kuna me ei räägi ka nagu täisinnaga mängus, siis ma arvan, et see on okei. Ja me praegu oleme vaatas, kus me saame valida omal kukka. Mina tahan tahma nägu olla. Mina niir. Miks see panda nii kuri on? Krokodil. Pandad ongi kurjad. Ei ole, krokodil on kuri. Miks sa nii ütled? Nad söövad kõiki ja kõike. Vahet ole, mis on sööda, mida sööda. Chop, throw, emote, dash, pick up, drop. Jah. No. Saite kõik aru, jah? Nii, aga kuna meil on Sten natuke seda mängu mänginud juba, sest et ilmselgelt talle meeldub see mäng ja ta on siin hästi palju leveleid lahti teinud, aga kuna me vist väga paljud... Tõnis, sa ei ole seda mängu üldse mänginud, on, jah? Olen. Okei, okay, siis sa põhimõtteliselt saad aru, mis teema on. Võibolla. Kadri vist on ka mänginud, on, jah? Jah, ühe korra vist või kaks äkki või? Nii, aga ma ei tea, alustame siit, võtame mingi... Kuhu sa lähed? Ma proovin meile levelit valida. Aga vali hästi palju. Ei, see on meie YouTube kanale nimi. No kuskilt alustama. Aga ma arvan, et võtaks mingi esimesest... Ühelgi on midagi. Alustame ikka basicust. Ei, basicud on mõtetud. Fine. Võtame... Aga võta siis kohe mingi sõike 2.3. Ei, võtan... Võta kolme, otsi kolm ülesse, Andri. Ei! otsi palun kolm ülesse. Alustame 1.4-st. Soovib teile? Jah. Ile juba. Ilmselgi. Nii, best score on 703, et selle me peame üle tegema, sest muidu me oleme lahjemad kui Sten, Margus, vabandust, Sten, Norbert ja Rasmus. Ja nad on veel kolmekiseerid. Neid on neli. Ja aga ühesõna, kes mängida ei oska, jääb lihtsalt kõrvale nüüd praegu. Nii. Riis, kala. Ma siin on... Okay, hakkab pihta nagu. Pange riis, keema! Jaa, juba viin riis... Wait, what? No, never mind. Pane veel riisi, keema. Jaa, juba viin. Vait, mis pott on? Siin keegi kala oskab tükeldada. Jaa, tükeldasin kala ära juba. Kuulge, võtke pott maha! Mis sa teete nüüd seal? Miks te ei oska? Midagi nii. Teha ei oska nagu. Riis. Mida sa täidud selles? Staadri, tule eest ära. Nii. Pange riisi keema. Nii, siin on üks... Oota, ma lähen viin riisi taldrikule. Please let me through! Mul on riis! Ja arvad, et see nagu... Laske ma palun viin riisi kuskile. Sest olete riisi pannud keema üldse või? Jaa. Kaks tadriku täit riisi ootab juba. Ei saa aru. Oota. Või liigu vastu. Mulle nooli lehte vaja eest ära palun. Ma passin riisi peale. Ma tegin täiesti vale toidu praegu. Aga ei saa. Mida te teete? Oodake nüüd palun. Nagu ma tulen... Ei! Miks? Mis teil viga on? Mis, sa oli valmis jo? Ei! Riis on puudu. Thanks! Nii, oota. Riis, võtna riisi ära, võtna riisi ära. Kõik riis, on hästi. Riis, nori leht ja see kurgi... Jaa, mul on taldrikuid vaja, näete. Siin on üks pott. Kes on kõige kohom, see läheb nõusid pesema? Jaa, ma võin nõusid pesta. Võit, kus krooni kaus on? Kus te olete? Mida te teete? Kus üks pott? Miks üks pott seal? Sellepärast, et see hakkas põlema muidu. Võit, kuulge. Pese nüüd need taldrikud ära. Isegi taldrikud ei oska pesta nagu. So far so good. Võit, nagu I clearly do not nagu... Võit, I do not... Mida te teete? Riis? Ei nagu seriously though, nagu millega ta pesema hakkab? Ma ei tea, on siuke nuk nagu ruut. Tähendab mingi... Ise oled ruut. Miks? Aitäh! Seda oligi vaja. Kuulge, meie üks kaob ära kohe, sellepärast, et ei saa hakkama. Nii, palun. Taldrik 1. Taldrik 2. Kas vastas sulle kohe? Jaa! Ei, ma ei taha seda. Ei, see pole visi. Ma võtan siis selle... Miks sa selle ära viid? Ma võtan musta taldriku, ma võtan musta... Ma pesen nõusid. At least I can do that now.
I manage the skill of cleaning plates. Ma toon puhta tandrikku. Kuulge, teate, mis praegune olukord on? Tästi kaas. Meil ei kee mitte ükski riis! Ma tegelen. Vain, ma viin ka ühe riisipotti. Ma ei ühtegi riisipotti. Oh, see on valmis riis. Miks te nagu taidlete minuga? Ah, näe, siin on üks valmis riis. Hoopis. Ma tandrikule palun. Täiesti lõppu. See ei ole valmis. Kuule, teate, et selles mõttes, et meie sushi on nii halb, et ta tõusis püsti ja läks koju nagu. Ohtu, kus ta hakkas enda. I do not get anything nagu, mis toimub. Mitte kõru saama enam. Ma keegi viska võist. Ma sellega olen kõrgis päris. Mida te nagu teete? Miks te nügite mind? Ma ei tea, aja, mul hakkavad silmad juba valutama sellest. Mida sa selle kalaga teed? Mina ei tea. Võtke siit ära see siit pealt. Wait, ma hakkan kohe nutma. Mida? Ära hakkan nutma. Jaa, ma hakkan täiega nutma. See ei ole nii hulgadri. On. See ei ole nii hulgadri. Kuge, me võimuselt, me nagu pool sellest, mida Sten 73 suutis teha. Kolm orda läks peeti. No aga teeme uuesti ja nüüd palun teeme natukene paremini. Kes mida teha tahame? Kadri on praegu emotsionaalses mõõna seisundist tänu sellele. Täiesti kohutav lihtsalt, noh. Miks sa nutad? Ja jah, ma saan aru, et me mängime, et täiesti kohutav, et selle vaatamine ajas nutma. Oma tegevus ajas nutma. Ma olin nii kohutav. Las ma nüüd nutan. Kas tead seda ütlust, et mis ta oleks? Pidan seda tegema. Ei. Miks sa? Miks? Sest et vahet ole, kui head me oleme, maailm liigub edasi. No second chances. Nojah, siis. Ah, see on pasta tegemine. See on lihtne. You say that. See on nii hea, et sa oled nii optimistlik, Jonne. Super. Mega super lihtsalt. Okei. See ei ole mitte midagi raske, et paned selle kurti pasta keema ja tükeldad tomat ära ja mida see... Kallid vaatajad, ärge taustamõlale tähelepanu pöörake! Asja on kukkond, on pastas. X-iga peaksid saama visata asju. Kaks pastat juba keevad. Siin ei ole rohkem potte, sa pead ootama veits. Ma tean, maha ei saa. Nii, üks on valmis. Pata... Wait. Oota. Nii, palun viidake ära. Viidake ära. Nii, makaronid. Oota, aga kus taldrikud on? Kus poti ära viis? Mina viisin poti ära, sest ma ei leidnud... Kus sprint back? Kus see on nagu taldrik, kuhu ma selle... Siin! Siin, tomatit. Tomati peal. Aha, okei. Jaa. Makaronid, thanks. Kas see on valmis või? Ei ole valmis. Kas meil mingi pasta on valmis ka või? Jaa. Meil on isegi kahe taldrikud on valmis pasta. Kes see lükkas meid eest ära nagu? Ma saaks nagu... Okei, see on see valmis. Nii, viisin ära ühe. See on teise pool, on kaste valmis. Jaa, pain. Taadrikule. Nii, viige palun ära. Pasta. Viige pasta ära. Siia. Aitäh. Nii, meil on praegu nagu väga lihtne kõik, aga väga keeruline. Ei, siin on nagu kellegi kaos jätkuvalt. Kuulge, köögis võt kokku ennast nüüd nagu. Kes nõudnud? Mina pesin. Nii, ma lähen pesen järgmise ka ära. Nõusid mulle meeldib pesta, äkki on tuudet nagu. Ante, kus sa nii kui oled? Jah. Sest et... Nagu, sest et mida? Noh. Nii, tomati pasta, ma viin vahepeal... Nii, aite. Aga ma võtan järgmise toidu viin ka välja. Nii, kuulge, tomateid ja pastat on meil nüüd vaja. Tomate võite mulle anda. Ma pesen nõusid vahepeal. Korraks tulen tagasi teema juurde, palju meist seda esimest osa mänginud oli? Kõik vist. Ja kuidas teil senise kogemuse ajal teise osaga võrreldes tundub? Aitäh. Mängitav. See on veits teistmoodi. Aisa, kurat. Praegu, me oleme nii alglevelites, et siis praegu tundub veel täitsa okei vaata olevalt. See on sama. Aga mis nad üldse muutsid? Nad on teinud erinevad retsepti juurde, näiteks. See on juba puhas, jah. Nad on teinud erinevad maailmad, on nagu põhimõtteliselt mängu põhimõtte nad ei lähtnud samasuguseks. Mis on mingis kontekstis on väga lahe. Ma viin ära. Ma võtan järgmise ka siit. Et põhimõtteliselt mängu mehaanika on sama, graafika on sama, tegelasi on natuke muudetud, maailma on muudetud.
retsept on toodud juurde, aga kuna me ei räägigi ju nii-öelda nagu 69 eurot maksus täismängu hinnast, eks kuna praegu seisuga seda mängu sai vist osta 26 euro eest, siis ma arvan, et siukse seltskonnale tegevust jätkub seda 26 euro eest rohkem kui küll. Aga mis minu jaoks selle mängu puhul nagu kõige huvitavam asi on see, et seda mängu on praktiliselt võimatu mängida üksinda. Kui sul on eksisteerib ainult üks sõber, kes sulle tuleb külla, siis sa võid ka suhteliselt lihtsasti unustada selle mängu mängimise ära. Väga raske on kahekesi tegelikult mängida, esimest oli ka niimoodi välja. Ja eks siis seda mängu saab mängida kas kolme või neljakesti ja siia erinevalt esimesest osast on siia toodud juurde mitmikmäng. Ja see mitmikmäng tähendab seda, et sa on võimalik üle veebi siis mängida kas oma sõpradega või siis nagu kellegi suvalisega. Ja ma üks päev mängisin kellegi suvalisega kahekesti, aga seal tegib kohe see fakt, et see on nagu nii couch co-op mäng, kui väheke neid olla saab. Ehk siis, et kui sul puudub suhtlusvõimalus selle teise inimesega, siis see on põhimõtteliselt peaaegu sama hea, kui sa mängiksid üksinda. Aga kas seda ei ole, et sa ole paned klapid ja mikrofoni taha? Ikka saab, ikka saab, aga, okay. aga lihtsalt, et kui sul ei ole seda võimalust, ma räägin, kui sul on puudub see suhtlusvõimalus. Tööülesides praegu, siis ja, aga tõenäoliselt töötu või siia. No sa vist saad tale kuidagi seda märku anda, et ma nüüd pesen nõusid ja saan nüüd teie kõike muud aina. Aga lisatud on ju see suhtlemisviis, et põhimõtteliselt sa saad ropendada, kus sul tuleb need väga tähed ja märgid ja asjad tulevad, kus sa saad nagu need ropendatud märgid. Saame seda proovida koha. Ja okei, okay, pain, nii. Vesi, washing up. Washing up ja siit, et serving. Okei, okay, salatit võtan teen. Tomat ja kurgilaad naisi. Piskasin minema. Kas meil nagu põleb miskit või? See on nagu... See kõik põleb, jah. See kes kurki hakkis sinna nii, kulge, kulge... Laadige sinna taldriku peale. Siia taldriku peale või? Andsid ära juba. Kulge, tehke nüüd tööd. Salati tomat palun ja taldrikut. Salati tomat. Põhimõtteliselt siis ongi, et taldrik. Tuli on ees. Tomat on panda käes. Oota, prügi kasti viskan kurgi, ma saan aru, et kurki meil lihtsalt. Ei, ära viska ära seda. On salat ja tomat kurgila juurde. Jaa, salat on hakitud, palun taldrikud. Nii, tomat. Palun taldrikud. Nii, tomat on olemas. Ja, aga salat on ka vaja, siis on sellel... Palun ka vaja, salat. Palunke taldrikud. Miks te ei pese nõusid, ma ei saa aru? Mida sa jõudis? Pane maha, saad. No, ma panen taldriku peale. Pane maha, sa ei saa. Nii, tomat, nii, salat, saad. Nii. Nüüd ma hakin lihtsalt salatit. Kuhu need mustad nõud? Nii, anke... Kukesin sai alla ka kukkuda. No, ilmselgelt, jah. Kus tuleb, just, et kas ta saab? Ei ole, kas te saab on lihtsalt taldrikud, puhast, never mind. Pese ise. Nii, saad, saad ainult, nii. Üks taldrik. I'm stuck. Oh well. Lihtsalt piskad ära. Miks? Kapsas! Ma olen mingi teiega segadus, ma ei saa mitte midagi. I am very confused. Miks te nagu tehke asjad järgi nii? Palun pange see, okei, nii, nüüd me kukkusime alla. Nii, ja nüüd me jätkame. Veel parem. Tule, tuli on väära, kus seda siin oli või? Ei olnud, on küll, jah. Kas siin tuleb? Näe, riis tuleb ka. Lähen. Ma arvan, et mul on äkki lihtsam kustutada ja saake ei hakka süüda ka või. Kustutage asju, jah. Nii, kapsas. Mis on võõrtoidud? Me koha hakkame sushit tegema. Nii. Teen kapsa. Võtan tomati. Kurk ära. Hakkige ära, eks? Ma olen nii tohutult kasulik. Meil on kurgi ka, mis te kurgi ära panite? Siin on, hakin juba, näe, vaata. Näe, ma lähen viin riisi keema hoopis vahepeal. Ah, see ei saa teid sushi. Okei, viimasena tuleb tomat, salat. Nii, kus taldrikud? Nii, paneme siia peale. Vii ära, anda vii ära. Miks erinevate taldrikud? Nii. Nii, riis on, üks riis on valmis. Ja üks salat. Teen salati. Üks riis. Sushit on nüüd vaja, miks? Üks riis on. Siin on valmis. Nii, nori lehed. Nii, kus ma saan, mida mul vaja on? Kala. Ma lähen pesen nõud ära.
kas keegi võtab kala? Ei võta kala, võtan siis ise kala. Kus on... Salati võtan noori lähe. Ah, see on juba olemas. Riis on siin. Nii, läks ära kala. Taldrik on... Noori läht ja kala. Kala, kala on... Kala. Ah, saan, võtan. Võtsin juba. Võtan ka. Tehke kala, jah. Kus see panni? Nii, tegin kala. Riisi, noori leht. Noori leht on siin. Läks ümber. Vahe tulevad kaks taldrikud. Kas riis keepe? Jah, kaks. Üks taldrik, kaks taldrik. Kuulge, hakkab tulema nagu. Pane, nii, viin ära. Jõuan. Nii, riisi siia peale. Riis. Pane riis. Riis? Nii. Jääb ära panna. Kuulge, päris hästi. See, selle kohta võib juba öelda, et see oli päris hästi tehtud. Kurk, riis ja noori. Ei, see on kõik väga hästi, kõik on väga hästi meil. 869, kas me nüüd tegime rekordi või? Nii, tegime või? Kus ta näitab seda? Enne ta näitas. See oli enne. See nagu ei näinud enam. Pole ära teeninud seda infot. Võimalus näha rekordit. See on, ma ei tea, konfidentsiaal. See vajab ole rekord. Nii, aga kas lähme vaatama ka natuke või lähme kohe kolmandasse või? Lähme kohe kolmandasse. Kurat, Andri leidis kolme liiga ruttu üles. Jaa, ma olen õppinud. Ma olen nii tubli. You know the numbers. See on nii lahe, et sul on nagu maailmate valimises tehtud oma ette selline minimäng. Üleval parem on best score. 1067. Nii, 20. Beat that, noh. 27 lükki rohkem. Kolge pizza. Pizza, vup. Mitme kihiline pizza see on? See on kolme juustu pizza. Ei ole ju. Oleks siis. Kui me olemasin kinni, joh. Jaa, otsa, see peame koostada. Juustu. Kartulid. Taigen. See on igakord koostane ära. Sa pead siis ahju selle panema. Kas peame kõik seda ahju panema? Jaa, nii tomat on üks hakitud. Kus sa sellega nüüd lähed? Ma ei saa aru, mis asja toimub. Kudake. Taldrikas ka ikka. Pange juustu siia peale veel. Ärge... Oota, aga midagi on see hästi valesti praegu. Kas teiste või? Üle tuleb kandma asju teetud. Aaaaaa! Mida te teete? Nii, ma selle panen ahju. Jah. Läks ahju. Siin läks taldrik tomati. Saab praegu suurt midagi muud teha. Aa, varsti tomat. Miks nad õhku läksid? Nad lükkavad teid eest ära kohe. Teile. Aa, juustu ei saagi niimoodi lampi panna. Pitsa. Näe, siin on ka üks taldrik. Lükkasin juustu. Kus ära? Siin on ära. Niits pleit. Ma pean nagu tainast peksma või? Jaa, noaga. Saadki see üks taldrik siia parem. Näe, siin on üks taldrik. Mis siit puudu on? See, pange see ahju. Ma tahan taldrik. See on ainult juust. Ei, üks on valmis ju. Jaa, nüüd on taldrik. Näe, siin kraanikausi kõrval on juust ja taldrik. Mida te teete nagu? Mul on küpsetatud juustu pits. Tomatid on... Kõik elementid on olemas, mul tühja taldrikud. Ma olen tomatid päeva palun. Kuulge, üks on valmis. Miks te viskate seda tomatid? Kus ma panen selle? Ma ei tea, kus see on. Siia panen. See on nii tobet. Liiga vähe on. Juustu kõrval on üks taldrik. Kraanikausi kõrval on üks taldrik. See on pärim juust. Mul on terve taldrikut vaja. Aga visake juust ära. Juustu saab ära visata. Seal tagapool on prügikast. See on mingi pizza. Jaa, oota ära viist ära. Ma tahan sahju panna. Ei, see on valmis. Ei ole. Üks on. See ei ole valmis. Aga siin on nagu pizza õhus. Kuulge, võtame nüüd kokku ennast nii. Meil on siin, kes see taldrikutega tegeleb? Põrand on nii. Mis asja? Arvise see taldrik juustuga, mis seal on. Meats plate, jah. Nii. Ahi, võtke vaisu välja. Ma pesen edasi. Nii, siin on puhas taldrik. Miks ma vastan? Nii, palun pange, teile on üks valmis pizza seal, palun pange see taldriku peale, nii. Lõpuks saan. Pane see ahju ja... Täiesti lõppu. Kuulge, see nagu... Siin on üks valmis pizza. Jaa, aga ikka on taldriku. See tuleb ahju viia. Oota, ma lähen võtan selle. Taldriku lähen pesen ära. Ma taldriki juustu. Pizza saab kohe val... Kus mul taldrikud siin on? Näe, juba tuleb. Siin on puhas. Viige ära. Viige see ära. Mul on ka puhas taldrikud. Viige lõige. Näe, siin on... Oota, ma teen selle taldriku puhtaks. Näe, siin on puhas taldrik. Ei tea. Meil on mingi totaalne taldriku põude. Miks sa mind ära lükkad? Kes? Kõik teie. Mina põhjad lükkad seda. Anna siia tomat.
Tomat. Tõnis on nüüd üksinda ühel pool. Nii, pista see ahjo. Sul on üks taldrik muide kraani kausis. No. Miks te ei pestnud seda vahel? Mind peksti ära sealt. No miks te ei segate mind? Nii, selle saad ka ahju pista. Ahi. Tõnis, tee tööd nüüd nagu, Tõnis, nagu võtta kokku ennast. Jaa, see kes ei läinud. Ahi. Ma ei saa võtta. Sest see lendab. Viige see ahju, taldrik tooge tagasi. Küll nüüd kavandab. Juustu ribad. Nii, siin on ka juust. Jaa. Nii, võtan taigen. Nii, ma passin ahju. Kuulge, ma siis lähen teisele poole siis, kui Tõnis tähendab, kui see siit nii praegu põrgub. Siin on uued, panin teile uued taldrikud sinna. Jaa, juba viin. Läks. Ja nii, ma võtan selle välja, panen taldrikule ja viin. Ei, see on midagi. Katki. Nii, valmis pitsa viige palun sinna. See on valmis pitsa. Jaa. Taldrikud 12 tippi tuli. Nii. Tomat ja see on valmis. Ei ole valmis, just on puudu. Hakitab just. Anke just. Oota! Kes see võttis ära mult? Anna just, pane siia just siia. Ma ei saa! Mida sa ei saa? Kõike. Ma võid ära just mänguasi käest. Mis mänguasi? Mis mänguasi sa räägid? Tomat on valmis, nii. Meil on siia vaja... Kohe saab üks pitsa valmis, on tõi tühja taldrikud kuskis. Oota, võtke pitsa ära, ma lähen pesen nõud ära. Pitsa, võtke ahjust vähemalt ära, ma pesen nõud ära. Janna on saab üks teile. Üks on valmis. Miks ma seda siia peale ei saa panna, ma ei saa aru? Kaks. Täiesti lõppu nagu. Kohe selle ülemist taldrikud ära. Jah, ma proovin, aga ma ei saa seda siia panna. Tainast on ma enne panna. Nii, taigen on ahju. Ma võtan selle sandust ära, kohe näeg läbi. No mingit rekordist me siin küll nagu rääkida ei saa, kallid lapsed. Laud lendad, kui eks on nii... Jaa, kui me ühe tähegi saame, noh. Mitte midagi, see tähe mulle. Saimegi ühe tähe, palju õnne. Terve tähe. Ühesõnaga selline Overcooked 2, värskalt välja tulnud sõprussuhteid hävitav ja toitu valmistav videomäng. Kas sa said oma kõhu täis nüüd lõppude lõppu? Mina sain oma kõhu täis ja olen päris mitmes seas sõbrast ilma. Ma tunnen, et see peaks monopoliit. Ei, me mängisime Overcooked 2. Jah, aga kui see nüüd mängiks on monopolis, sul ei oleks enam sõpru. No ei olegi enam. Tal ei olegi vaata, sest need viimased sõbrad, kes tal oli, ta just kaotas Overcookedist. Nüüd ma panin pitsaga koos ahju. Et liha maitsed saad juurde, sest taimetoidu pitsad olid. Jah. Oi, oh, ei tii. Näeme järgmine video. Tšau. Tšau.